arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kung maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugan, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato ng Pungal Taon na Inin Monday. Lunes po nganyan. Petsa 27 na. Sa bulan mga tugang kan Oktubre 2025. 59 days to go bago magpasko. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And siyempre naman po sa mga kababayan po nyato na nasa paglilibot-libot sa probinsya ng Albay, mga turista, whether foreigner, mga tugang or local o domestic. Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Sa mga ilidong opisyal kang banuan, asin kang barangay, asin mga opisyalis kang gobyerno, huwag tayong patulog-tulog sa pansitan, aksyonan problema ng sambayanan. Ako po si Mardela Dengibak, sanit sana. Pero tingnan, niriba na kita hanggang 12 o'clock para po sa durang pang istorya. Asin siyempre, expected din natin ang bulos kan impormasyon. Halin po dyan sa luwas sa wagi ng Mega Force Patrol. Sa padagos pong nangalap ng mga istorya tanganing may balangibog sa banuan. Asin mapukawan mga turog sa pansitan. Yan dyan siyempre nangyarap sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Asin siyempre, yan man sa First District, mga tugang si Pading Jomar Bien, Lagadi sa Santo Domingo, Tutiwi, and vice versa. Mantang si partner Alar Mario, yan po sa City Hall at sa mga barangay, yan po sa sur na parte kan Legazpi. Baby Angel Mustasa Regional Center Site as in Legazpi 4th District. Mantang si Joshua James Bino, yan po sa Daraga area. Ang bunso si Karen Ala, yan po mga tugang sa Kapitolyo Provincial as yung pagtaraid ng mga opisina di gobyerno po dyan. Henry de Boy Mata sa mobile, mata ng DCGB sa kalsada. Kami po kabos mga kababayan, minasaludar. Minapabalik sa Mawang Morning. Sa pangarang po ito yung mga pag-iriba, siyempre sa newsroom. Yan po dyan sina Jenny Matthew Balyaran, si Shara Miller at saka si Nicole. Yan man mga tugang sa technical side, ang samuyang poging-pogi na. Katawang pang romansa na. Chief Ramir Tanay. Mantang si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Good morning po sa mga tabang-tabang niya sa DCGB News Online Facebook page. Hello kay partner Chris Dalagit. Kumusta na partner? Long time no see. And siyempre, nyaman si partner King Reynaldo, the weatherman. Yan po sa Bunker Hill. Nakabantay si partner King duman sa low pressure area. Pero sabi, low daw ang posibilidad na maging bagyo. Tingnan natin, monitor natin yan.
And then, syempre, mga tugang si Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Si KB43002, Sir Banjo Barrios, dyan po sa Alaska. And dyan man mga tugang nakantabay, si 43016, Sir Arvin Balaoro. Yan, dyan po sa Tabaco, si Kuya Bob Nakantano, at saka sa Malilipot, sa San Isidro, si Bing Buenbores. Sa LA Drive, The Wanderer. Sir Gerald Aranya and family. Gununan mo yan na swerte so sa kuyang ano yan, pakipista duman sa ano yan, kina Sir Gerald. Ayos nununununon. Ano sa nakong bulino na dakulaon. Prenitos na bulino na dakulaon. Salamat, abi, Sir Gerald. Ikanan tunay. Yan, ingat-ingat sa pag-drive. Eyes on the legs. Eyes on the road, not on the legs. Sa mga driver, ingat po tabi sa mga kababayan ta, ha. Ingat sa aksidente, lalo na po sa mga motorsiklo. Tapos Mariusi pa din. Ha, okay. And then, syempre, sana mariparo man kasatuya po na City Engineering Office, kan City Government. Medyo dumidilim na ho ang lugar po dyan sa Kunyan, sa Yawa Bridge. Ano lang nangyayari sa mga ilaw dyan, ta? Nagkaparalsok, garusaro na sana nagagana. Baka pwedeng, ano yan, malagyan din naman natin yan para sa kapakanan ng mga estudyanteng naglalakad. Ha? To and from. Ha? Diyan po sa mga eskwelahan, sa UST, as in sa mga pagtaraning po dyan. Ha? Madilim eh. Ha? Lalo pag madaling araw, madilim. Lalo kung naguran-uran, bata ang asphalt overlay, baga maitom. Diyan pati sa lugar na may mga tipak-tipak ng tinampo dyan. Bako na pantay naman, mga tugang, so ginibo dyan na seismic gap. Igwa na naman ng mga bako-bako na kung nakamotorsiklo ka, lalo kung sadit ang ruida mo, baka mag-blentong-blektad ka. Kaya ingat na lang po tabi sa mga kababayan. Sana sa City Engineering, masikaso po yan, mabisita. Asin kung kayo po nasalidahan, so ilaw pa salidahin na. Tangani po na maging ariglado na po ang satuya pong daralagan dyan. Alright. Bueno, kumusta ang mga taga-Banwang Daraga? Kumusta na po ang mga taga-Banwang Daraga? Pag naglilibot kayo, malinig-linig naman ang mga nagkapira mga kanto kayo itong mga grabe ka ate, ade. Pero nagsurunod naman sa mga kababayan ta sa tamang pagsigrigar ng basura. Sana magdire-diretso, hindi na magbalik sa dati. So, ano yan? So, warairak na mga basura, mga tugang kung sain-sain. No? At namamanage na gano'n at na-supervise ng maray. And hopefully, magsurunod talaga. And ang itao na sana, mga tugang, so mga talagang panapon, mga tugang, adi. And sa mga iba-ibang lokal na gobyerno, kumusta na kita? Ano ang gigibuunta kuning kaso magkaiguan ng problema yung pigtatapukan ng basura, yung pigbabayadan nindong korporasyon para akomodaron sa sendong mga basura. May mga padagos na protesta, asin pagreklamo, mga tugang, ang mga residentista dyan sa Mayon na nagreklamo sa parong, asin langaw. Pero ka mga nakaaging mga panahon, kang po na magputok po iyan, kinaistorya na mga tugang si Menro Officer Edwin Ribangcos, kung ano man ang katotohanan. Tanailing ko, nagbirisita sinda kaibanan si Mayor Vic sa lugar, nag-site inspection, and na-find out ninda na talagang may problema. Kumbaga na overwhelmed na subasurahan.
bako man lang mga taga-Albay, LGU ang nagtatapo, kundi may mga nagtatapo ng hali sa Kamsur, asin hali mga tugang sa Sorsogon. Ang medyo masalimuot doon, ang pagtapok nila na isabay sa mga nabubulok. Di natural, supposed di ang operation mga tugang kansarong sanitary landfill, andi tatapok sa na dyan sa mga panapon, sa mga day na pwedeng i-resiklo, sa mga bako na lalapa, kundi sa mga day na talagang pwedeng pakinabangan, yan ang itatapok dyan. Kung yung sabay, paano mo di nagreklamo siyempre sa mga residentes, sa mamamuya kayo ng pagmata mo, kaya bago magkaturog, mga tugang makakaparong kakimalain, lalo kung ang paros pasiring dyan sa Indo, talaga mareklamo yan. Di may ginaribong mga lakdang, and yun, ang saro duman sa napag-urununan na dapat iwabeso magsunod mga tugang kang mga dapat na regulasyon na operasyon sa na mga tugang kang kunyan kan sarong sanitary landfill. And then, according to Sir Edwin Kaito, kan makauron ta sa tuyang programang Boses sa Palibutan, pinalagang ko na yung dumang kitawo, tanganing mag-monitor kang compliance, buda ngaya, dahil napapalaogon duman sa sanitary landfill, so, mga basura na may nabubulok na pangarga. Ipauli da. Yung gano'n nanuan. Di yan sa mga inisyal na mga lakdang, mga tugang kang LGU daraga. Yan ang katugunan ni Mayor Vic sa Menro, na ayusun yan, tapos pinatanidan man mga tugang maningamiento kan sanitary landfill na sumunod sa pinagmamandato kan lay sa operasyon kan sarong sanitary landfill. So iyo po yan, kaya lang may nagburoto na masarado na da ngaya. Inabot ki Sir Edwin ka na kaagal do, day man ngaya. Day pa man ngayang naabot kit sa pundong yan. Pero yan po sa mga kababayan ta mga LGUs, mga chief executives, what if sumarado man ang anong gigibunta? Saing kita. Kaya baga sa pakiurong ito sa Edwin, ngaya mga LGU, turuan ang induan sa indong mga constituencies na magsegregar, tayan ngayang mga nabubulok, dahil na inakuon sa iwabeso, ipapabalik ngaya yan. Iya baga kung talagang idadarakon sa na dyan sa mga mga panapon, magian ko tayan, magian. Di pagpisara na mo dyan, mababayada na kan LGU. Magsunod po tabi. Paano pag sumarado, paano na? Bata sa provincial government, may plano man ko ta. Nadangol ko, nagpapod Environment and Natural Resources o Provincial Environment and Natural Resources Office, yung Enro Albay. Nagpapod din pagtiripon sa kabos po ng mga Menro, and pinagturukar mga tugang ang bagay na yan. Na primero, itong paggamit mga tugang kang probinsya, nin sarong pasilidad, sarong makinarya na manungod mga tugang sa converting waste to energy. Pero pipag-assess kung kayang supplyan kan basura ta. Pagkatapos, ang second option is magbuktak ning sa diring sanitary landfill, mga tugang sa provincial government, sabi duman sa ligaw, sa tula-tula garo, ta may property duman, garo 13 hectares, duman magibo ning sanitary landfill, tanging duman akomodaron, so pabasura ka mga LGU na dai pa mga tugang ning sanitary landfill. As in daing kakayanan na mag-put up kayan dahil sa ditsraman sa ng pundo. Iyan po tabi adi ang sitwasyon is. So yan po adi, tadigdi po sa probinsya, tuluman sa na iyan. Ang nainot sa sila din Ligaspi, na natabangan po nga ni Spanish government. Tapos ang panduan na nag-put up is yung Tabaco City. Sa panganot ito ni Mayor Crisel Agman Luistro na kay Tubaga, nasuspindir nga ni. Pagkatapos, ang Ligaw City ang recently, igwa naman po ng sariling sanitary landfill. So kung halimbawa ma-iswido, kung padagos po na mag-mount ang reklamo
Tagaroon na ang bitan niya na duman sa sarong rally sa about anti-corruption, di ba? Noon ang bitan niya duman na manungod po dyan sa, ano yan, sa operasyon kang sanitary landfill sa Daraga. Paano kung ngalimbawang sumarado, saan natin tatapon yan? Anong gigibonin do tabi? Although, sa tuya pong pakikipag-uron, sa Menro, day man ngaya masarado. May mga nag-post lang ngayat ka ito, pero day pa man ngaya. Ha? Kaya ngaya nga ni, dapat naariglaron yan, pakiurunan ng gabos, na magsigrigan ng basura, tanganing di kita maiswido. Ay, Diyos ko. Kan ngaya nagparabarakal ka mo kang basura, dahil man kaibanan sa gobyerno. Ngunyan itatapok na kaibanan na. Partner Alan Mario na sa linya, partner. Good morning, please come in. Yes, good morning partner. Talking about basura, disiplina talaga ang gustong tawanin doon. Ni Mayor Siam Ismael, digdi sa Legazpi City, lalo na kung may mga espesyal na okasyon. Siring ka nakatatapos pa sa ng Legazpi 4 District Fiesta. As in, siring man yan ang mga negosyo yan sa palibot. Inabigtawan doon kan alkalde, kasunod kan pagbabas naman kaniba tungkol sa basura sa Legazpi City. Epekto kan luminis pa sa ng Legazpi 4 District Fiesta na may mga lugar mananggan na yaon kalat-kalat ang basura. Pero tulos naman na inaksyonan sa gobyerno lokal. Ang sabi kan alkalde, pag may mga siring kaya na nahiling manangganan publiko na dapat aksyonan, at least open man ang sa iyang komunikasyon ay paabot sa iyang personal o sa city government kung na rin na department concern yan para tulos ining maaksyonan na pigigibungan ini kaan na syudad. Pero sa ibon kayan, magharay ang pangapodan sa disiplina dahil man nagkukulang ang gobyerno lokal sa pagpangapodan ng disiplina. Alagad talagang may problema na manan attitude kaniba na dain ang gad na disiplina pag-abot sa basura, pag may mga okasyon, tapok digdi tapok duman, antipotokan kan isyo so lokal na gobyerno. Pero ito pala ang may kasalan so tawo man sana dahil nga ni sa kakulangin ng disiplina sa pagtapok ng basura. Sorry ka dyan, kasi in fairness mananggad, ako early morning baga, before 1 o'clock, nauna ko digdi, nahiling ko so truck ng basura na minalibot. Primirong agi garo ito, primirong agi. Tao, di naglibot sa sintro, nagkakot kang basura. Yung nga At tabi nun, bukas pa nga ni so karyan ni Tiyang Bita. Pero nag-akot na sinda. Talaga nagatrabaho man. Tapos hanggang aga yan. Garo tulong biyahe, garo yan tulong biyahe. Okay, alam Pero, siyempre. may nahiling, may nakuha akong istorya na sa sarunganing Dakulang Mall, may pinagmarkahan ng mga bus, Opo. budak mga eskwelahan na nagtour, winaralat sa basura, Ayan sana. Band. Dapat, band na dyan. look out man yan kan team leader duman sa tour, ano yan, kung anong eskwelahan. Tour guide. Tour guide. Tapos ang sabi, ibaban na da itong mga bus mo, da itong eskwelahan na ito ta. Dahil nirespeto ang kunyan. And lugar na sa mga basura, iwinaralat samantala, igwa ngayang mga basurahan dyan. Ano nangyayari sa Dapat mga constant reminder ko takan team leader, tour guide. Dahil nangyayari araw kayan, kunyan ang piputokan lugod. Minsan nadadamay pa sa gobyerno lokal. Dahil mong kaya kunyan dahil kaya ning ngipon. Kumbaga, dapat ko tagaro, aloy na, nagpara IEC na. Di ba? Halos pirang taon na, dekada na. Na nagpara information education campaign kita, dapat garo implementation na. Kung pira ang pinalila dyan, pinalila na. Tawa na ng pinalila. Multahan na. Tanga ni matao ko. Disiplina talaga. Iarog ka ng tao Dipisilon talaga. Tapos pag pakiuronan. pinalila, tinawan yung pinalila, ay pagsaluhon. Ay pagpadrinuhan. Tanga ni Manaram. Yan, manaram.
O dyan nga ni sa may Camilla baga, sa may Puro. Oo. Jesus, tamili may bakanting lote dyan. Gili ko ng basurahan ko. Niyang yun ang bakho na baga ta. Ni malinigan kin basura. Grabe sa basura dyan. Tamili maawot-awot yan ang lugar na. Nga tama daw ni ba? Pag nakailig bakanting lote, gigibo ng basurahan. Yun ang problema natin. Oo, Tama, ang disiplina. disiplina ang kailangan. Sa kaunlad ng bayan. Ayos? Alright, sabi, partner, yan pa ang additional information. Anay sa City Hall, Alarmario. Thank you. Thank you very much, partner. Pakatugay lang po mga rangkada ko mga istorya niya to. Ali po dyan sa luwas. Yan po dahil sabi nga ni kaya ni talaga pong napapagal naman ang mga mga lokal na gobyerno ta. Dyan po sa mga paulit-ulit na lang na katagasan ng payo ka mga kababayan niya. I think it's right time mga tugang na kung anong pinalidad patawa na. Ta nga ni na makaukod, di ba? O pirang beses ng pirang taon na nagpapara pasabot. Yeah, dahil managdadangog. Minalaog sana sa walang talinga, balda sa tuong talinga. Minatultul ng mga pirang aldaw, pagtalikod ka mga para implementar, balik sa dati. Oy, di tawanan ning tamang sukol, nga ning makaunood. Nga ta nagigibonin din pag niyaon sinda sa Subic. Di ba? Pag niyaon sinda sa mga lugar na stricto talaga ang pagpapautob, as in may pinalidad, minaturul-tul baga. Ang problema, pag nagbalik na sa Bicol, balik sa dating ugali kita. Because yun, mayroong lapses na may laxity kang implementation, mga tugang. Sa totoo lang. Pasensya na sa tamaan, ang bato-bato sa langit, ang tamaan wag magalit, pero yan po ang totoo. Yeah. Alright, sige, mga kabayan natin. Papa Mar, kailan tayo makabili ng mura na agricultural products? Pangyayari sa Indo. Saga, pwedeng niya na kaputa mo, may kasimbagan yan. Magpa-share ka dyan sa Camp General Simeon Ola. O kaya, sa mga taga dyan sa Trinidad, pasyal ka sa Ginubatan. Tayo kuning kadiwa ng Pangulo sa Aga, October 28. Iyo. May mga baratong gulayon, may mga prutas, may bagas, asin iba pang produktong agrikultural, hali po sa mga lokal na parao manyato, asin sa mga parasira. Iya po yan tabi sa mga putra, nga rin makabagal yan, kadiwa ng Pangulo. Tapos sa mga sukit dyan sa Sorsogon, sa Donsol, First District and Sorsogon, di ba? Donsol, Pilar, and De Castilla. May simultaneous na kadiwa ng Pangulo man sa Indo sa Oktubre 30. Diba? Para makabakal ka mo kay Barato. Talagang mahal na. Narin daw may matin na dyan kay Barabaratong tinapa. Tan tinapa ko niyan, 400 na. Mahal pa sa karning urig. Seryoso na buhay tayo ni. Iyo po, okay, mga kabayan, primero ng kada ka mga historietan, we will be back for more stories. Bakalistan po kayo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugun niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 11. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa giraray na tinuyaw ni Coast Guard Commodore J. Tariala si Davao City Representative Paulo Duterte matapos siyang tinuon kiini sa pagdepensa sa posisyon kang Armed Forces of the Philippines sa issue sa West Philippine Sea. Enot kiini ipinag-insistir ni Duterte na dai dapat pigdudulo kang Pilipinas ang China para dai na maglala ang tensyon. Pero tinawanin duo ni Tariala na maribuksa na si Duterte kapag pinag-uurunan ang inaapod niyang pro-China agenda, pero silensyo ang kongresista sa issue kang pangaharas kang Beijing sa mga parasira asin barko kang Pilipinas. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Yan, post mo yan, te, post mo yan, bro. Wait until something happens, mga kababayan. 59 days more to go before Christmas. Merry Christmas! Namamas ko po! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan niyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manay. Yan,
Maligayang Pasko po mga misis. Rikas-rikasan. Taod na naman. Sarap-sarapan ang mga premyohan. Yan po tabi, adi. Para duman sa mga kababayan na mga nagluluto nag-araw-araw. Dali-dali na. Yan. No, pero wala na yatang pasok ngayon eh. Di ba? Sa public schools. Di ba ngayon ang simula nung tinatawag natin na wellness break ng mga teachers and non-teaching staff? Ay, parang yung non-teaching niya ay work from home. Di ba? Pero yung mga teaching staff is wellness break. From October 27 to October 30. And then, diretso pala ang bakasyon na di. Ha? To October 31 is holiday. Di ba? Biyernes. Tapos, pizza 1, pizza 2 pala ang kunyan. Sabado at Linggo pala yung Todos Los Santos, saka aldaw ng mga kalag. Sabi ka ito ni Direk, Todos Los Kalagis. Pero sabi na ni Father Dave, Todos Los Dipuntos. Ayan po, adi. Bata din sa tuya sa Pilipinas, minaruso sa Campo Santo pag All Saints Day. Ito lugod na kaldawan ng mga kalag, bilang nasa nasakura mo yung mga tugang naduman para makatinding ning misa sa Campo Santo. Ata daw yan, adi. Di ba? O yung haba ng bakasyon nila, ha? Di ba? 30. Kaya maraming uuwi sigurado, ha? Double pang mauruli para duman sa mga kababayan. Okay, inutong tapo ini. Papa Jim, ilat nyo na hata, inutong talang ini. Para duman sa mga kababayan ta, sa agatabi, magkararga na kamunyan ta, makalintar ang payunindo, mga tugang sa aga, na alas 6. Tadro dakula po tabi ang uminto. Ha? Gabos uminto. Uminto sa gasolina, 1.20 kada litro, 6 o'clock in the morning tomorrow. Sa diesel, 2 pesos. Sa kerosene, 1.70. O, yan tabi ha. Final na po yan. Effective tomorrow, mga tugang, mabayad kita ng uruhalangkaw sa mga petroleum products dahil yun na po yan tabi ang anunsyo, final announcement ka na another round of major price hikes na minamarka kang pang-apat na street week nin pag-itaas po kang presyo ng petrolyo lalo na kang gasolina. Iyo, okay. O, sige mo tabi ha. Magkararga na, tangani po na kasi makatipid-tipid tapos planohon ang dalagan. Kung kaya mo sanang lakaw-lakawin na sinaan. Tangani may exercise lamang ha. Alright, dugangan tayo na po mga istorya. Nasa linya na mga tugang sa muyang Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning Chief. Please come in. Sir Mar, Yes. maray na aga sa mga parantabay. Yaon manggiraray kita digwi na katugay guys sa barangay Sugkad sa Pulangi. May pinaraman ini sa pag lansar o kaya ceremonial signing and inauguration kaining Albay Institute for Artificial Intelligence na tapos na sa ceremonial signing deed of donation of blood to LGU Pulangi sa ropa digdi ining DRR Training Institute. And so LTO in Albay Institute for Artificial Intelligence. Sarong building ini na kumpuesto kan tulo na mga opisina. LTO Albay AI for AI and DRR Training Institute tabi Director Mar. And haros tapos na so demo kung paano ang mga pasilidad manungod sa operation kay ni na artificial intelligence sa ngunyan parte kan ultimong kabdang acceptance and commitment speech ni Mayor Giselle Salcida. Dangogon tatabi Director Maro. Data and science-based governance. This institute carries forward the same spirit using technology not just for convenience but for saving lives, empowering communities, and transforming governance. The Albay Institute for Artificial Intelligence is a center of learning, innovation, and opportunity. Here, our young
Albayano mind will be trained in the language of the future. Data analytics, automation, robotics, and mechanical learning, skills that will prepare them for the fast-changing global economy. Through partnership with TESDA and our local schools, this institution will open new doors for education and employment, turning Pulangi into a hub of digital excellence in the Bicol region. But beyond technology, this is about our people. It is about ensuring that no Albayano is left behind in the digital age. As the mayor of Pulangi, I commit that our administration will continue to support programs that fuse innovation with inclusion. Let this institute be a symbol of our readiness to embrace the future, our belief in local talent, and our commitment to build smarter, safer, and stronger Pulangi. To our youth, the mga kabataan, the future innovators and the dreamers of Pulangi, and all Albayano, this is your time. Use the knowledge not just to compete, but to create, to serve, and to uplift others. Pagagos kita sa pag-uswag para sa mas maray na Pulangi. Okay. Pulangi, Yan ang tabi, Director Mar. At ultimong kapdang, tapos na ang aktibidad sa ngunyan. And magsiserve ini na research, technology, innovation, wisdom, creativity, sentro o hub ini kan mga teknolohiya manungod sa AI, parte nito na preparasyon and sa mga futuro na mga maarabot at least handa sa tuyang mga lalo na mga estudyante and parte ni kan pag-evolve kan teknolohiya and sa modernong panahon niya to yun na ini dahil na ini maiwasan na talagang tangkilikon ang mga bagay-bagay na ini sabi Director Mar. Daron naman ko mga ayan garon may pinigibong lakdan na kan si Congressman Ali. Manungod sa partnership sa TESDA. Pero ngayon, institute na yan. Yun na ini. Bako na lang AI ready na siya kundi institute na. Institution na ini. Oo. Partner na ini kan DRR Training Institute kasarabay-sabay na yan baga ang panahon ta iba-iba na and dapat mag level up man kita manungod sa mga technology sa mga sa mga sistema manungod sa serbisyo sa mga pasilidad niya to na nagpaparago ng ganyan sabi Director. Tama itong sabi ni Mayor Giselle na daing Albayano na dapat mawala pag-abot sa AI technology. Okay. So, mga kapartner ni Baby, yung digdi sa Rabio President, Baby Boy Nepres, si Sir Cedric Daep, natural si former Congressman Joey Salceda, and pinasalamatan ni Mayor Giselle Tagari Sarong ning regalo digdi sa Pulangi, and bako sa na magsirban kay ni Pulangi, kundi Bilugan Kanalbay, mga members ng Sangguniang Bayan, may regular na sesyon dahil nagkaiguan ng sesyon dahil nga nito nakasintro digdi sa aktibidad, and mga representative, official kan DICT, CHED, TESDA, Congressman kan 3rd District, Edwin Salceda, yaraon digdi, and iba-iba patabi, Director Mar. Roger na. So yan, nasa tuya pang mga dagdag na informasyon from Sugad, Pulangi, Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Ayan. Yan po, tabi, ang mga lakdang na pinagigibo sa tuya pong mga
opisyal kang gobyerno para makabukod kita bagatugang sa mga bantidong nasyon tagabat po dyan sa paggamit ng mga teknolohiyang sabi nga ni napapanahon. Good morning kay Ate Pita Pacres. Yan. Kaya nga ako pag Tuesday nagabakal ako sa Kampula. Joel Barameda, good morning, tabi, partner. Pa-shout out man nga digdi sa Riverside. God bless. Yan. Good morning. Chamameng, good morning. At saka sa bilog na tropa kang Barameda Clan. O dyan po sa Riverside. Sa, ano yan, from the rivers of Babylon. Dyan po sa, barangay 13 yata yan, sa Bakakay. Hey, bueno, dugatan ng istorya. Alin po dyan sa luwas, sa Baby Angel Mustasa na sa linya man, sa oras na ito na 11:15 in the morning. Baby Angel, please come in. Yes, maray na pagka-udto na po, Sir Mar. Maray na pagka-udto po sa tuyang mga paraan sabay sa mga dugang sa pupong bareta. Padagos pa ang pag-akseptar kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol sa mga aplikasyon kan mga bus company para, Sir Mar, sa taong special permit ngunya na haranina ang obserbasyon kan undas. Ini ang payag ko this is the news ni LTFRB Bicol Regional Director Joel Deseo kung sa kada best Sir Mar may siring kaning mga okasyon talagang nagtatauan na ahensya yung special permit para makapag-akomodar ng mga pasaheros na mauruli sa probinsya at maluwas naman sa Metro Manila. Sinabi ni DeFeo na sa pinaka-ultimong datos ninda, nasa 847 na mga special permits ang naitaupan sa indang central na opisina. Separado pa rin Sir Mar, itong so itatao pa man sana kana LTFRB Bicol kung sa insakop kan permit na ini ang durasyon po sa Oktubre 30 sagto Nobyembre 3. Alagad Sir Mar, may mga nagkapirang mga bus operators at drivers na nag-aalanganin na mag-apply kay ni dahilan sa haliputon niya ang durasyon kanang sabing special permit. Alagad ang depensaman kan LTFRB Bicol na iyuman sa direktiba na ipigpaluwas kan sa indang central na opisina. May iti ko bayadan yan? Day ko, Sir Mar, na hapot si RD DeFeo kung igwa pong pigda, babayadan sa iyan. Pero posible, Sir Mar, kasi nabanggit ni Sir na DeFeo na itong mga special permits, kaya ba nga hindi pwede mag-apply, itong so halimbawa, may regular ngayang ruta sa loob ng Bicol Region, and pag may mga sitwasyon ngayon arog gani na dakol nga ang pasaheros, pwede nga sila magpuanin permit na ang ruta ninda paluluwas sa Bicol Region. Okay. Kaya posible, Sir Mar, naman siringan. I-follow up ko po, Sir Mar, kay Sir RD DeFeo. Okay. Kanya niya na 847, Aling Manila. Yan. Yung central office yan. Pero, expected na madudugan yan dahil igwaman na itatauan man ng special permit ang LTFRB region. Mga region. Sa mga region pa, Sir Mar. Sa lado man nila, Sir Mar, sa LTFRB Bicol, ikaw naman sila nintig itong mga public utility vehicle inspection para masiguro man ang road worthiness kaini para mas salbado as in conveniencing public transportation. Nagunta po, Sir Mar, ang kabtang pagkipagurunta kay RD DeFeo muna na pagkaaga. Gihiling mi ang road worthiness nga sa tuyang mga buses na talaga po sabi ko nga ni makantos pang Manila. So we are strictly complying with the requirements for the issuance of special permit, and we are in inspection naman po ang mga unit as to the road worthiness. Duman po sa mga operator staff ang public utility vehicle terminals, magkaigo na po kita ang self-assessment kung hindi po talaga na terminal tang ino-operate pasado sa requirements kan LTFRB. Sa day po dyan, pasado sa requirements kan LTFRB, expect a show cause order and ipapasarami po dyan. Opo, sa sarong halimbawa ngayon, RD, sa sarong biyahe ni bus pasilin sa Metro Manila, pero dapat ang driver and conductor po? Dapat po kayan duwa ang driver yan. Minimum po yan na duwa. Kasi kay po nila, sabi nga ni Duman sa nakaagi po, na dapat po ang suggestion kay ito ni Secretary Vince Dizon, dapat ang oras lang ang driver sa iyang pagtukaw pagmaneho dapat po 6 hours. So every 6 hours palit para po magkaigo kay makapahingalo ang driver. So yan, Sir Mar, ang paliwanag man ni RD DeFeo, and just in case na po, Sir Mar, may mga bako marhay na eksperyensya itong sa mga pasahero, they na po mag-post sa social media. I-direct sa ng opisina dahil sa pag nag-post ngayon kamo sa social media, baad ngayon mabash lugod ngayon kamo,
makakuha kamunin mga negatibong komento, pero kung nasa nga direkta, sa muy ang ngayang opisina. Iya, tatibad ko may magpablubo naman kang pamasahi. Dako lang pasahero, kulang ang lunadan. Opo. Okay, sige. So, yan, yan, at saka patani din, siyempre, maglunad duman sa mga lehitimo. Ayan, may special na permit. At so, may, kung tanganin kung may rimalaso mangyari, may makubra lamang ka mo. Sakop kang insurance. Kaysa kung kaitong dai. Oo, day pag-approve siya itong sa mga color room na door-to-door ngaya, ihahatod ka mo. Okay, yeah. So, yan sir, ang mga istorya pa po halos sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you very much, Miss Angel, Baby Angel Mustaza, mga tugang ali po dyan sa luwas. Yan po, ang pag-oron kay Regional Manager kang LTFRB, si Sir Di Feo. Yan po tabi, talagang sabi nga ni kanya ni padagos po ang preparasyon ka mga kababayan na to, kang DOTR particularly, ka nakaagi pang simana, sige nang relibot sa mga terminal, just to make sure mga tuga na komportable sa tuya po ng mga kababayan sa indang pagbiyahe. Siyempre, may influx ng mga pasahero, dapat may tukawang ka lang duman na kung dahil pa nag-aabot sa bus mo. May comfort room, tapos may mga pasilidades. Okay? Pagkatapos, siyempre, natural, sa mga driver dapat ready to drive. Bako pirot as hindi nakachungki. Hindi nakainom. Di ba? Pagkatapos, sa mga bus, dapat roadworthy. Na kayang dumalagan ka talaga na from Manila and makaanto sa padudumanan and vice versa. Di ba? Okay, so yun po yan. Requirement pala yan, dapat duwang driver talaga. Duwang driver talaga. Dapat ang maximum sa nang dadrive kang sarong driver 6 hours. After 6 hours palit na. Ayan. Tani makapahingalo man sa saro. Tani pisil pirito mga tugang pagpirot. Di ba? Okay, so yun po yan. And then kung may mga po na tabi, may mga problema, mag-usip sa indang direkta. Tangani po na ma-actionan tulos. Okay? Tangani pong maging magayon ang satuya pong daralagan. Okay? So, padagos po ang warning, mga tugang, sa mga kababayan na day lunad dyan po sa mga kulurum. Daing kasiguruhan ka mo dyan. Iya ba? Okay. Bueno, dyan dagdag na mga informasyones mga tugang, para dyan sa mga mag-uuruli, asin sa mga turista. Samantalayan ka mga turista na magluwas, mga tugang, asin sabi nga ni, maglakaw-lakaw. Yan po tabi, adi. May paabiso ang sa tuyang regional office kang Department of Tourism, headed by RD Herbie Aguas, na planuhon mga tugang ning atab an sa indong mga kalakawan. Number 1 is mag-book early. Sa mga transportation and accommodation, kunyan pa sa nang amay pa, mag-book na kita, magpalista na. Kapag undas, matindi, dakul po ang mapasayro, dakul ang madagos. Yan. So, in advance, magkuanan ng ticket sa bus, o ticket sa aeroplano, and kung day kang dadagosan sa dudumanan mong kaparientes o harong, ay di mag-book na ng hotel. Yan. Maning day ka maagaan sa terminal. Yeah. Pandua, i-check ang mga schedule, mga tugang kan, mga negosyo aro kang bangko, so mga tourist attraction, na posibleng magsarado o pwedeng mag-operate sa ng limited hours because syempre may mga parientes man, partidarios man yan po na departed na. Diba? Baka magduruman man. Yan. Tapos, mga tugang,
mag-travel po kita, sabi nga, travel smart. Antisiparan mga tugang ang traffic, asin po ang mga pagka-atraso kan flight. Mga di inaasahan po yun, nangyayari. Maghali ning amay, and magtagama ning extra travel time para po sa dayaday, asin stress-free na pagbiyahe. Ganoon ha. Tapos siyempre, aramon po nindo magsaray kamo ka mga emergency numbers. So, halimbawa, yung 911, all over the Philippines man yan, pwede yung isaray po yan. And you can call 911, mas hindi ka mo ning load. Iyon po yan ang advantage dyan, di ba? Okay. Isaray po nindo, isave nindo sa cellphone o sa Zendo, kaya may notebook ka mo, isave nindo ang local police na numero, hospital, and iba pang emergency contact numbers if possible. Yan. Anong gigibondo sa mga daradara? Travel light. Yeah. Magbiyahe kita. So, mag-ian sana. Tapos kung halimbawa, basta-basta ipagbarag sa gilid. Ha? Don't leave your valuables, mga tugang unattended. Dapat may bantay. Ha? Kung bit-bito nindo yan, kung sa karong maduman, karorayo nindo yan na daradara nindo, ipagwalat sana. Tapos, stay alert. Ha? Baging alerto. 24. Ha? Maging alerto sa mga matawong lugar, arugan terminal, mga kampusanto, asin po sa mga merkado. Okay? And then, dapat, orog sa kabos, i-prioritize ta mga tugang sa tuyang kaligtasan buda sa tuya pong salud. Health and safety. Dapat, hydrated kita pirmi. Magsulog ning mga light sana, komportabling bado, dahil pwedeng maging mainit, asin crowded ang sementeryo o kampusanto, asin iba mga lugar. Tapos magdara mga tugang nin mga nesisidad, yung personal survival kit na may laman po ng mga essential items, arog po kan medicine, insect repellent, tissue, alcohol, as in iba pang mga kinakaipuhan. Ayan. Ayos mo na no. Ha? And then, siyempre, pag naong ka na duman, mga tugang sa imong papadumanan, may lugar kang pinasyaran bilang turista. Gusto mo obserbahan how they practice, mga tugang, how they observe undas sa ng mga lugar, dapat respeto ta ang lokal na tradisyon. Yeah. Because ang undas, iyo po yan ang panahon nin solemning pagrumdum. Dapat mag-behave kita and respeto ta ang kampusanto asin ang mga simbahan. Kung halimbawang inimbitaran ka mga locals, pwede man na mag-join sa sarong small gatherings, pero iwasan po ang sobrang inom. At saka yung sobrang music harani sa mga sacred spaces. Although dito sa bawal po yan, mga patanog na yan, barawal na po yan dyan, mga sa ano yan sa Campo Santo, pigbabawal na po yan. Okay? And then, dapat ready kita sa panahon. Ha? Ang panahon po ngunyan, sabi nga ni Kayan, may tail end of the cold of the rainy season. Di ba? May ano yan, may malipot ang panahon, may panahon ng taguran, tapos may mga weather system na nagka-apekto, kaya dapat magpasiguro kita. Tapos i-check ta ang mga weather advisories bago magbiyahe, as in magdara ng raincoat o umbrella, pananggalang lamang sa taguran. Ayan, okay? And then, siyempre, stay connected. Ha? Yung phones po nindo dapat naka-charge, as in magdara ng power bank for emergency, and then magsunod mga tugang sa mga pinagpapatanid o mga advisories, mga tugang kan Department of Tourism Regional Office number 5, kan Philippine Coast Guard,
kan DOST Pag-asa, asin po kan Philippine National Police. Ayan, okay? And duman po sa mga kababayan ta, pwede man mag-contact sa Tourist Assistance Call Center. Para po dyan sa indong mga pagbabiyahe. Okay? O yun po yan, ang mga abiso, mga tugang kang Department of Tourism Regional Office number 5, duman po sa mga magbabiyahe, mga turista, ngunyan po na undas. Tangani po mga tugang na maiwasan ta na magagawin ng inconveniensya, dapat pasiguro kita pirmi. Yo. Okay? Take care, sabi nga ni Kayan sa tuya po ng mga kababayan. Alright? Yan. Sabi ni mga tugang, sabi ni Jerel Aranya, Sir NDMDC, morning po, asking lang po ng mga private or public man po na bikulo, bukod sa bus, ano man po ang allowed kan driver kaan po. God bless. Ano yung gusto mong sabihin, partner? Private or public na bikulo? Kapag bad drive ka kung private ka, di dapat so ariglado ka. Dapat ay ayos ang sa imong pagmati pag ma-drive ka, di ba? Dapat ready ang sa tuya po mga tugang na pag-drive. Yan po. Yaon pala sa yaon man pala every Tuesday nagatinda ning ubi champurado asin goto with egg. Mga tugang sina sina Mampita, kaya nga pag Tuesdays nagabakal ako sa Kampula. Ayun, yaon pala sa Kampula. Okay, sa agamay kunyan dyan. Iguaning kadiwa ng Pangulo, yaon naman duman mga tugang so Alice Corner. Ang sarap ng kanilang mga paninda. Obi, champurado, asin goto with egg. Yung mo. Okay. Kamusta kay Kuya Alex na Valderrama? Yan, diyan po sa sa Amerika, sa Estados Unidos. Mga karantaben mga pag-iriba dato. Alright. Good morning man sa kabalikat CB Comfort 30 sa Romanggi Base Chapter, asin man sa KB 430, KB 349, diyan po sa Ginubatan, and KB 333, diyan po sa Ligao City. Yan. Good morning. Kay Sir Peter Oprasio, good morning po dyan sa Apsimo. Good morning kamo dyan mga amigo. Good morning and ready lang. Yan. Yung gigunon mo na may plano pa lang si Sir Rick na Mendoza na by next year, apwera kan yan na naka in-house dyan mga tugang sa indang na emergency medical service. Diyan po sa Apsimo, planong bugtakan sa 3rd District, duman sa JBDAP, tapos sa 1st District sa Siga, Memorial District Hospital, tangani na mag-responde sa mga emerhensya. Yan po, tabi adi. Makakatabang pa para po sa mga nagdadakul na mga ako diran lang po sa mga road crash na nangyayari. Iya ba? Alright, mga tugang, oras na to, alas 11:33 na po aning pagkaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagpi-flex for Plemex.
Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Margila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa and then duman po sa mga kababayan natin, ha? Mga kabarangay, good morning po tabi sa Giraray. Mga kabako seniors, good morning. I hope you're okay. Magkunyan, mag-ehersisyo, kumain ng masustansya, at saka huwag mag-worry. Don't worry, be happy. Alright, kaya na ba mga istorya mga tugang, ali po dyan sa luwa, sa bagay pong mga pag-iriban nato, ready na. At sa tuya pong mga
Dabarkad, sali po dyan sa First District. Pading Jomar Viena sa linya na. Pading, good morning, please come in. Salamat, Pading Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, daingipon ang ordinansa, koneksyon sa nagagamit kan sa mga parasyenda na nagagamit kan mga depektibo na mga pisaran na nakakalamang sa mga konsumidores o parabakal. Ini ang magkasararong obserbasyon ka nagkapira mga opisyalis kan lokal na gobyerno kan tabako kay Riba Digdi na City Treasurer na si Mr. Rafi Calyos, maging ang iba pang opisyalis kan Market Administration digdi sa siyudad. Ini matapos na kanakali o sa bagong aga runot kan LGU Tobacco ang halos 22 na mga pidato ng mga depektibo na mga pisaran na nakumpensara sa mga parasyenda sa merkado publiko asin sa iba pang barangay digdi sa siyudad kan Tobacco. Napag-orulayan Kasubago, Pading Mar, ang laog kang ordinansa, maging si Mayor Ray Braques, nagtutubod na daingipon ang ordinansa. Ang ordinansa, Pading Mar, pag nadakupang kaki depektibo na weighing scale, kumpiskar sana. Kumpiskar sana, daig paninimbagan. Bako lang yan. Pag giniling sa weighing scale na pwede man na pwede pang gamiton. Pwede pang i-calibrate. Iulisay mo. I-calibrate mo ngayon yan. Pagbalik mo otro, dapat calibrated na. Malumuyad eh. Pero pag day na pwede calibrate, tararang ka na, saka lang kukumpis ka ron. Other than that, na yung panimbagan. Ay, pangyari, ano? Pwede, dapat amin, daran, gano? Roger, iyo yan ang nagkakasararo na opinion Kasubago ni Mayor Ray Braques, maging kan itong ni Mr. Calyos, ang city administrator, city treasurer, pati naman ang mga nasa market, na posible nindang hagadon sa sanggunian panglungsod kan Tabako na pag-adalan ng ordinansa graray para magkaiguking ipon. Dahil ang pwede dang maging subject na sa pag-abuso, sa pandadaya, na yaon ang posibilidad na anyway kaya kumpis ka naman sana di sa inda na yan ano rin man niya daya naman niya kita. Lalo mo niya marato nga may marato nga hinababakalan pag nadakop kaya di sa inda naman kuanin na sa inda na yan aluyo naman niya kita aluyo nagaro yan ordinansa so ano'y pa aluyo ng ordinansa dahil ko lang nakuha sa taon kung ano ay dapat talagang i-review na at saka bago na. Roger, kaya yun ang posibleng mangyari sa mga masunod na alaw. Pwedeng hagado ninda sa sanggunian na pag-adalan ito na ordinansa para maski puro paano may ngipon lamang ngaya. Iyo. Bako man sa uurian sa mga parasyenda kundi baka kaya ngaya pag-arog ka igo pati ngayang mapag-aprobitsar ano man niya ka para kan gurano man sarong ano yan sarong pisahan halimbawa pangaya 1,000 ang saro kayan na brand nyo sumada diet ang ngayon roll daw na 1/4 mga sarungga 100 grams. Madali niya duwangal daw sa nabawi na. Advance mag-isip talaga. Iyo man ang programa din diba? Alam ba kada kilo ngaya mabintahan ka ngaya mga 50 kilos. Sa 50 kilos na ang 5 kilos daya na. Harimati na. Kunang kilo baga 200. Di 1,000 na baga tulos. Ang daw pa sana.
bawi na tulo supisaran. Pwede na naman ipadakop. Pwedeng kuminagaw naman si Mayor Ray. Iyo nga, sabi niya. Nagururunuro, nagkagaw man ng gat. Pwede man ng gagayang sige, padalan ta ngayon. May first, second, and third offense, dugot. Yan, dapat. I-recommendar, first, second, ang pag-third offense, pwede dang dahil na ma-issue ang kilising sa pagtinda. Yan, magabat-gabat na talaga. Saro yan sa mga pag-aadalan, paringmar. Matapos na mariparo na ang nadadakop, pag maray pa man pwedeng hirayon, iuli pa nga ni. Iuli pa yung bansa sa dire. Hirayon na ngayon, tapos balik na ngayon. Dahil mo talagang kumpis karon mo yan. Pag na api ko kumpiskar talaga, so ngayon din na pwedeng i-recalibrate. Mga depektibo na talaga. Kuyo gumong luya kang ordinansa. Ayan pa di ang sunod na pwedeng gibong kang LGU para masiguro man da maproteksyonan ang mga parabakal sa loob ng syudad, Gandabako. Kapatid magandang Bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Yeah. Mga timbangan ng mga problema ko niyan kan mga lokal na gobyerno. Di ba kan saro dyan sa daraga, pero may kinurumpis ka naman dyan. Ayan, nagdala tayo ng story, alin po niyan sa luwas. Joshua James Pino nasa linya. Joshua, please come in. Joshua? Yes, great. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Ang tig-discuss ni Kuya Jomar, iyo man ang sistema sa daraga. Iyo man dyan. Ano din nasa dyan? Kumpis ka naman sana? Mas linyan pangani sa daraga. Halimbawa, pwede pang i-recalibrate. Kung sa tabako, iuli. Tapos so para tindang ma-recalibrate. Sa daraga, sinda. Ang recalibrate. So, public market office, mabayad na sa nakan para tinda. 150 pesos. Nangyari, ano? Ano ba nangyari ka naman ordinansa sa timbangan na din? Kaya siguro makasulambot yan, diba? Yan. Tama. Pero, nakakaulay ko kan si Attorney Ayan Makasinat, nakaabot na sa iyaan na bagay na yan tabi, Sir Mar. And makatarapos-tapos na ngayakan mga nailot na ordinansa. Iyo ang sunod na pag-aadalan niya tabi, Sir Mar. Dining may kinaraman sa mga timbangan na matawan ki mas masarig na pangil. Tangani nang day magpara uro-urotro at iba na may mga tampered. Kaya may mga dayaan sa indang mga timbangan. Tama, yan tanganing protiran man sa mga konsumidor sa tata. Yan sinasabi kong hantarang pagnanakaw sa bayan. Hindi mong ampangan mong pigdadaya su. Gabi ko sa gimot. Di ba? Yan ang dapat na dawan talaga ng penalidad. Hindi magpinisin na kong pirata. Ang maximum naman sa nang pwedeng ipataw baga kang lokal na gobyerno hanggang 5,000. Hanggang 5,000. Hanggang 5,000 sana. Sige. Itabi, Sir Mar, sa dagdag niya itong Bareta, target ka na PhilHealth Bicol na bago matapos ining taon 2025, igwa na lamang maski saro o kaya duwa na pharmacy o kaya tindahan ng mga bulong ang ma-accredit ninda tabi, Sir Mar, para sa pag-implementa kaining igamot program. Ang gamot program na initabi, Sir Mar, parte ini kan so yakap program o kaya yaman ng kalusugan program, mas nidbid sa apod na yakap ka na PhilHealth. Kung sa insirarom ka ining yakap na initabi, Sir Mar, igwa na baga dyan libreng konsultasyon, libreng cancer screening, libreng laboratory, as in libreng bulong na pwede ka pang makapag-avail minsondo sa 20,000 pesos kantidad din mga bulong sa laog din sa rong taon. Alagad, Sir Mar, digdi sa Bicol Region ay paki-accredited pharmacy para sa gamot program na iyan. Alagad susog sa kumpirmasyon ni PhilHealth Bicol Regional Vice President Alberto Mandoriao. Wala pa ki-akreditadong pharmacy pero nakul na ang nag-apply para sa accreditation tabi, Sir Mar. And ang mga pharmacy ini, iyo ang nagasiraram man ngunyan sa magkanigong assessment ka na PhilHealth
para masiguro na kumbaga sinda talagang kwalipikadong mag-implementa kaining nasabi ng programa tabi, Sir Mar. Anong maging pasistema kaya halimbawa mag-materialize na? Halimbawa naresitahan ka, maitataw sa imo na garo voucher para daron mo sa butika? May reseta yan tabi, Sir Mar. Nahali duman sa akreditadong yakap provider na doktor. Sabi nga ni Sir Alberto Manduriao, sa requirements kan pharmacy, magayon ang internet connection. Ang reseta pwedeng maski digital sa cellphone. Tapos dadaraon mo duman sa pharmacy, may i-scan ka na tabi, Sir Mar, na QR code. Tapos may hiling na duman so reseta mong bulong na pwede mong makuha. Ayun, paperless na, tsaka mas mabilis. Kaya sa requirement na tigihiling, so internet connection ka na pharmacy, kuda may i-install tabi, Sir Mar, na garing gamot application duman sa computer ka na pharmacy, and para pag halimbawa i-scan so QR code na hali duman sa akreditadong doktor, mahiling tulos kan pharmacist o na ano sa mga bulong na kukuhaon mo. Ayun, di ayos man yan. Sana madali-dali na ma-validate ko ang mga aplikasyon. Tanganing may mag-alarga na yan. Before magtapos ining taon data, Sir Mar, target na mas isaro o kaya duwa na pharmacy tayo namin ngaya. Ang pharmacy bagay ngaya may branch today, may branch man duman sa balyong mga probinsya. Kaya iyo ang tiging wata, Sir Mar, na mapaidali. Ang target until Bicol, bago matapos ining taon, igwa na maski taro kaya duwa, ang makredit tinda na pharmacy para sa pag-implementa kaining igamot program, Terarom, sa yaman ng kalusugan program, o kaya mas nidbid sa apod na yakap ng PhilHealth. Ako wish ko lang na pag nagpasin naman sa pasyente na may darang resita, talagang mabakal na gabusubulong naman sa butikang ito. Kompleto na. Kompleto. Kaya naman paano kung kulang? Pwedeng balikan, Sir Mar, basta ang pwede mong maklaim hanggang 20,000 pesos. 20,000 pesos. Amount na yan for 1 year round. Ayun, okay. So, yun tabi, Sir Mar, na dagdag niya itong istorya, pakipaguro niya to kay Regional Vice President and PhilHealth Bicol, Sir Alberto Manduriao. Josh Pobino, PCGP. Thank you very much, Joshua. So yan po tabi, mga tugang, mga dagli nato mga impormasyon. Ay maganda yan, ha? Padagos ang pakusok, mga tugang kang sa tuya pong gobyerno, kang PhilHealth, kang DOH, sa tataon ng asistensya medikal sa tuya po ng mga constituentes. Ari, yan, sa mga kababayan niya to, avail natin yan. Magregister kayo sa PhilHealth, and then magregister dyan po sa mga accredited yakap hospitals, tangani pati yan sa igamot na mga clinics, tangani po na makakunya kita, libre lamang kita sa pagbagal kang bulong to. Pamahal ng pamahal naman. Makabawas-bawas lamang ta. Yan baga ang predicament kan mga seniors pag-retire ngayon, pang bakal sa nanang bulong. So, pensyon. Ano pa John? Kaya baga so iba gusto mag-retire talaga, so kaya panindang maglakaw-lakaw lamang nang makapakinabangan nila sa indang mga retirement. Pero ang kailangan kasi pag nag-retire ka, huwag kang tumigil ng paggalaw. Tamay iba kayang nag-retire na dyan nasa nasin permis arong, nakatukaw, nagaigda, ay maluyak ka talaga kayan. Yeah? Dapat magkaigwa kita ning kunyan, ning mga aktibidad mangyayari sa buhay ta. And don't forget mga tugang to walk. Magtagalakaw-lakaw po kita, tadakula ano bagay po sa salud niya to ang walking. Di ba? Alright. Sabi ni partner King, sa mga seniors ngayon, galaw-galaw para hindi pumanaw. Oo nga naman, ano? Oo nga naman. Alright. Sa mga kababayan ta, matindi sa mga pagurang kasudmani. Puwerte sa kauuran, baga. Ano daw ang mga, sana walang masamang panahon na dumating, although may mga nahiling sa outside, pero sa saro, garo maluya, low ang possibility na mabilog.
Although sa mga ilan, sa iba, mga tugang, may mga nahiling sila sa, may magkasurunudan niya, magano lang po kita, maghalat kita kang kang pag-asa di. May official man sindang ipapalos kaya Moses Pasali kung nahiling po na talagang peligroso. For the meantime ay kalma lang kita, kalma. Kalma lang kita. And magpangadji na nga ni pong maging okay ang satuya po ng mga pangimati, dahil kita ma-high blood. So mga may maintenance, dahil magpara-parapalta. Tangani po na dahil ma-dislocate ang satuyang mga sistema. Ayan. Kasood halos sarabay-sabay sa mga barangay, mga tugang sa pagkondukta ning barangay assembly. I hope na nasimbagan sa mga sentimento de asukar kan mga kababayan ta. At saka nailatag sa mga plano, mga dagdag pang mga tatrabahuhon kan mga barangay. Most especially dapat palakasin natin yung panungod diyan sa segregation ng basura. And kung pwede mag-compost, diyan po sa barangay ta, magkalot, tapos mag-compost. Tangani po na dit na sanaan itatauta sa mga eco-aid na dadarahon sa sanitary landfill. Tanganing dahil man magulpi sa tuyang mga lokal na gobyerno sa pagbayad. Milyones ang bibayadan sa basura pa sana. May naabot nga ng 12 milyones, may 13 milyones, may 10 milyones, may milyones. Milyones ang pigbibilang. Dahil lang sa basura. Imagine to that, na kung pakaray takimaray ang sa tuyang pagmanihar ka yan, di dahil na kitang masyadong dadarahon kan sa mga style. Baka nga dapat nga ni dahin na dahil ang darahon tapakinabangan na. Di ba? Alright. Happy birthday kay Cristina Prieto. Yan. Madi. Happy birthday tabi, Madi. More life, prosperity, and happiness. Yan. Good morning lang kay Pading Badi. Para po naman sa mga kababayan niya to, na nagbe-birthday sa Giraray. Kunyan. Happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Iya po? Okay. Yan po tabi. Mga kababayan ta. I think this is all for today. Para po sa mga kabarangay niya to. Patos-patos na po si Papa Mar. Para po sa tuya pong final moment para po magpaaram digdi po sa tuya pong programa ko niya na pagkaaga. Ayop na kami nakapaglingkot ng tapat at tama sa Indo po boss. Sa paaram mo gusto yung naging kaibanan sa lado technical kasubago si Chief Ramir, andyan po si Kuya John na pulis na, naman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa paaram ang bilo na tropa kan mga kababayan po niya ito nagantabay na din kasawa-asawa sa aramon niya ito. Salamato na maray. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez. And sino kasama natin? Nandun na ba si Ma'am Gina or si Nicole Gloriani ang makakasama na ni Sir Bert? Kendo ka boss. Thank you. Bye-bye.